Pozdrav sam na prošli vid, danas idemo GTA 5 nakon toliko vremena. I kao što vidite, idemo s jednim likom, ne znam da li je baš muški ili žensko, ali ima ženski skin u pitanju. Krećem za 3, 2, 1, aj polako. Ovaj krugo sam primetio prvi level, stavio sam 2 kruga, ovo tuto sam igrao, tako da znam je otprilike na pamet. A su gurava likuša. Au, a sam si ja ujedno. Ala puca likuša. Ja s njom ovdje živ ostati neću ukoliko. Alaj. Prvi level čoče, ali ne igra loše, igra odlično. Au, pučko maten, ovaj Zentono više kako od krizi. Nema lepe gume. Idealno. Dobro sam se sjetio, pošto je trka u pitanju. Ona... Idemo ovako da joj postavimo bombe. I pukli smo je, svaka nama čast. Došli smo do Wallride, ne znam da li ću baš isprve proći, ali ću se potruditi. A nema šanse isprve, nisam uspio, nema šanse. Ne znam, joj, ali sam pukao zapusto posto. Ja još u ludak stavio 2 kruga, ja mislio, ali ajde, da bude duže, ali ovaj put ćemo samo ovu trku odigrati. Pa ćemo sljedeći put duže. Ajde bega je likušo. A sad nisam mogao od nje. Šta radi? Nebitno. Samo nek prođe. Nek... Gle. Ja gledam u nju i zabijem se. Šta da kažem, ovaj prvi put ovako da vozim Wallride, mislim u klipu GTA 5-ice. Otprilike, daj Bože, to uspio sam. Ja sad imam iznenađenje da je postajem. Da vidim šta imam od ovog. Postavit ću joj sticky bombe. Radio da isključim. Puknut ću ovako ispred. Drugi krug. Laganica. I da, sad poće možemo da igramo zajedno. Biće i pozdravi sve u klipu. Tako da sljedeći put ko bude htio da igra sa mnom, slobodno ne uđe, da vidimo gdje je likuša crkla. Jesi crkla, još je tu srećom izašao. Tako da, ja i ona kao što vidite zabila se, a ja sam otišao ovamo, na pogrešnu stranu skroz, pa sam odozirao da puknem raketu i da isključim radio opet. Jedan ti checkpoint da se uključi, tako da sad sam malo ovdje zbunio. Postavit ću je ovdje. O, jebem te raketu. Ona postavila bombe, vidjeti. Ja lapovo skroja. Joj, sad će biti ovo M milo M drago. Da je pređem za krug. A kroj šta je bilo, sad neće mi se okrenuti auto. Pa ova nije moguće kročiti. Još put mi se okrenuo, sad neće, a nema šanse. Šta se ovo dešava sad? A sad sam se tek ja sjebo. A sjećam, ja mislim da me ona mjest. Ble, još. O dan ti pojubim. Stvarno će mi biti sad samo tako dođe i prestignem. Mislim, ne znam što da kažem više stvarno. Ovo je iza, ona prešao bola i ovo. A kad sam ja došao. Sad neću da padnem. Ama ja može više od djevala. Dođem do pola i padnem, se ne može da se pređe lak, a prešao sam preš put. Ovo dodatno pobjeda posle ovog, vidjeli ste i sami, ali govno, ne bi bilo govno da ne postoji. Sad će nam stigne 100%, koji sam ja par što su usajem me da preođem i sve to i ona me stigne. Pa ne, a šta sam rekao, sad će ona me stigne, mogu rekao da garantujem. Džap, u ovom klipu će biti jedna trka samo, tako da, šta ću, stepite se sljedeći put će biti više, i opet me zajeba Wallride. Mislim, ovo neće srećem, ble, stigla. Ja, ne sme da me pobedi, Šta kažeš, ne sme da pobedi. A stigla me je, koja sam ja budala. Sad će vam možda da prođem. Pa gdje ćeš na kraju da padneš, idu džavola. Gle, još sam i crpio. Mislim, ovo nema šta se više, stvarno... Ne znam ja šta da kažem. Glupost, ne bi bila glupost. Ja se ovdje ujebem, ona me stigne. Pa gle koja glupost. Nema šans. Ovo puća će biti sam ova trka, a sad će nju da use i da prođe. Neće, nije prošlo. A šta se ovo dešava, meni više mu da verujem. Gle budale, iskači, kad si iskači, hajde. Ja ovo više ne mogu da verujem. Ja više ne znam šta da kažem, neće se obe na auto sad. Ovo je nemoguće. Stvarno nemoguće više. Neće se obe na auto. Aj nek prođe samo, ja ću da sepam ovaj Zentona, neću više ni vozim. Samo nek prođe. Mislim više 8 minuta već. Nema šanse. A nema šanse, sad sam se ja ujebao skroz. Ne može. Sad ćemo da pobjedim u Grandu. A poveo sam za drug. Ovo ne mogu da verujem. Ne mogu više verujem stvarno. Već 9 minuta snimam, a prvi sam put laganica prešao. Mislim, nema više šanse. Sad šta će da se desi, ko zna. Nema šanse. Nema šanse. Ne može. Gdje je on? Nema šansa više. Šta da kažem? Nema šansa, ona će sad... Pa useće, preći će pre mene. U stvari neće. To mi lojce, prešao sam. Neću vam ništa sjeći, jesam da sam failo više od 3 minuta, ali ajde. Neću joj sjeći. Jaj, šta će sad da mi dođe? Na crtu. Da idem jedan lep DNF. Ovako ćemo da ju postavimo tu i da uđemo u finish. To, završili smo kao prvi. Ja, gdje sam to ću ja, neću vam srećivati ovo gdje sam padao, ali pa sad će da je usred da prođe, ma usred će, neće ni dobiti DNF. Hvatila čet point. Crkni, to, 10 sekundi, 9 sekundi. Ovo, među prvim, ovo je prvi put kad snimam da ja nekom zadam DNF, tako da... Evo, dobro DNF, još sam bio i poslije bombe, ali ona prvi smo završili, evo, klaša rekao. Mislim, i sad, rekao sam, ako hoćete igrajte sa mnom, dobili smo 500. Moj danas je nije malo. 1790, dobro. Evo, mene. Tako. To. Bravo, mesto. Udalimo like. Sad, pa to je bilo to za epizodu, prošlo se vidjeli. Mislim, osjećaj taj veliki pozdrav. Ćao.